chat de tu mujer? No, como si va a ser... ¡Es buenísima! Segundas jugadas ahí. Torre, va. Vamos, Torre, va. Vamos, Gabri, sigue. Arriba, Calde, arriba. Sigue. Hay que dar, Fran. Medio campo, va. A media punta hay que llegar. ¡Hasta adentro! ¡Vámonos! Bueno, tira un poquito de espalda atrás. ¡Ay, Antonio! ¡Arriba, presión! ¡Qué buena! ¡Venga, Víctor! ¡Bien! ¡Mira más! ¡Pase! ¡Por acá! ¡Tuyo, Víctor! ¡Son sudo! ¡Ya está! ¡Tuyo! ¡Agresivo con balón! ¡Chuta! ¡Arriba! ¡Voy apretando! ¡Gira! ¡Dale! ¡Ya abierto!
¡Intenso balón! ¡No hay salida ya! ¡No hay salida! ¡Bien, equipo! ¡Eso es! ¡Grande! Fíjate bien, Cayona. Bueno, ahí por dentro. Eso es. Sigue. ¡Buen niño! ¡Hasta adentro, Víctor! ¡Hasta adentro! Vicky, grande, chaval. Vicky. ¡Arriba! Sigue. Que ayude, ¿no? ¡Pongo ya! ¡Pongo! Pero es que la ha agarrado, ¿vale? Pero le lleva agarrado. No se ha parado porque no llega, ya no llega. Le llevaba agarrado. Vamos, va. Es la mago para. Vale, lástima, va. Tac con Paul ya. 2-1. Temporízalo. Ahí, aguanto. Ya no esto. Bien. Vete fuerte.
a ver todo el mundo, pues no venía. Ya da igual. 7 a las 7 de la tarde.